mchenjere Isha Some rings that the city Mary as I go Some returns final Mary as I go Nkani nabwela nayo pa Malawi bano Yasinganga etagora mafke Amamegisa zisamba Zikokodo Atagora mafke Nesima sewela Bamankwala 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 Chipimo cha gilasi ngakale kutikwimila kusiti ngakale yosilika pa nyumba ologumunda olonkazi alikwina bweleleso ngari banja linavuta banjalo limabwelela pompo pompo nitokora mafukeni atokora mafukeni simasewela Bamankwala atokora mafukeni simasewela Bamankwala Tokora mafukeni simasewela Bamankwala Tokora mafukeni simasewela Bamankwala Are you feeling people? Tokora mafukeni barara simasewela Misinanga Amalawi ndukuziwisani Antu akutali kwela ni basi Mukasike mulilongwe kwela ni mamini basi Opita ku area 25 Mukasikile pa college depot Opita kwa Nkona Rowanise wafumbiwo Mupeka nse woyamba Wafumbi walwa kumawa Muona mpanda woyamba wasekera Wanambala tu wasekera Mupeka chikwangwani Cholembedwa Dr. Mafken Jamisoni Azitinose mchenjere Atokora Mafken simasewela Bamankwala Atokora mafukeni simasewela Bamankwala Atokora mafukeni simasewela Bamankwala Atokora mafukeni simasewela Bamankwala Dr. Mafken Jamisoni Azitinose mchenjere Ninachokela boma la Palombe malire ndi Mozambique Ineyo tu Panopa ndikupezekera boma la Lilongwe Anthu akutali nonse kwelani mabasi opita ku Lilongwe Mukafika mu Lilongwemo kwelani maminibasi opita ku area 25 Mukangokwera mufuse ni driver kapena kondakita kuti ndikufuna ndikasikire pa college depot Opita kwa Nkona Mukangofika pa college depot kusanaka paza kwa Dr. Mafken Jamisoni Azitinose mchenjere kodi ndikuti Amalawi ndikuwaziwisa zinthu zambiri kumbali ya chithandizo chosiyana ndili ndi zinthu monga izi ndili ndi abatwa wopangisa hayala komanso kukukawirani ndalama ndili ndi zinthu zambiri zosiyana tili ndi zinthu monga izi tili ndi mkulanchencho zikhwimira wekha kudzera musisi komanso tili ndi njoka ya thunga Amalawi kuli kuzikhwimira wekha kudzera musisi kuzikhwimira wekha kudzera muzikhadaba kuzikhwimira wekha kudzera mulisiro
Amalawi nthawi zambiri ndikamayankhula monga Dr. Mafukeni, mtundu wa Amalawi umadziwa kuti Dr. Mafukeni amathandiza pa chinthu chimene munthu akufuna. Ineyo chuma changa munthu akafuna kutukuka mosavuta amadzikhwimira yekha kudzera mu bizinesi yake. Bizinesi yochepa munthu alemere, kumapeza zoti munthu kumalemera opanda chovuta china chilichonse kudzera mankhwala. Ndiye Amalawi ndikuwadziwitsa zinthu zambiri. Kuli mtupatupa, mukakolola pochepa kaya chimanga, muzipeza zoti mukolola matumba ambiri. Mukakolola fodya, muzikolola so mujeni mapero ambiri. Fodya ochepa kumakolola mapero ambiri. Komanso Amalawi kuli kutupisa ndalama. Ndalama zanu ngati zili zochepa zizipeza zoti zikuchuluka. Amalawi itu sindingabwere pamenepo kukuwuzani zochita. Koma kwa inu amene muli ndi banja ndi masomphenya ndi tsogolo labwino, mmadziwa pa zinthu zimene ine ndikutanthauza kuti Amalawi munthu achite bwino. Tili ndi chipimo cha glasi choonesa ngati mwa video, chinthu chimene mwaberedwa pompo chimaoneka. Komanso tili ndi chipimo choonesa ngati mwa video, mkazi wanu ngati sakuyenda bwino muzizamuona. Ngati amayi banja lanu ngati mukumukayikira mamuna wanuyo, ngati amakugulira ni fanta kapena kumapeza zoti chokudya amabweresa china chilichonse kumakupasa ni drama, pamapeto pake kumakhala ni njala, banja lanu kumasokonekera, ziwani zokuti banja lanulo likugwedezeka nkhani ya mtsikana amene ali pambali. Pa zinthu ngati zimenezo bwerani muzaone pa glasi nokha ngati mwa video pa vuto limene inuyo muli nalo. Komanso timatha kubwezeresa chikondi ngati mamuna wanu anali ndi khama, ngati amasunga ndalama mubokosa kapena mupanti, timafuna yekha zizitulusa mosaumira. Akazanga aye zinangochitika mundikhululukire ndalama ndizi, inu kumapeza zoti kumadya bwino, banja lanu kumasangalala, komanso mtundu wako wanu kumasangalala, komanso mtundu wako kumasangalala malinga ndi mafewedwe amamuna. Komanso abambo, ngati mkazi wanu mukumukayikira, mmene mmakhalira poyamba ndi mmene panopa mukukhalira ndi zinthu ziwiri zosiyana, zindikirani kuti mkazi wanuyo waponda mwala. Mwana umene akupangawo sakungopanga iyayi. Amalawi ndikukudziwitsani kuti tili ndi mankhwala omusilika mkazi akati agone ndi mamuna wina wapatchira azikakamirana ngati agalu. Tili ndi mankhwala omuwerengera mkazi kuyenda kumakhala kutatu: kuchigayo, kukatunga madzi, kukagula ndiwo ndi kubwerera pakhomo. Ngati waphika sima yokuti ayidye kulephera, akukuganizirani inuyo abambo. Pokhapokha mukabwera ulendo kaya muli kuntchito kaya mukuyenda panjira mukangoti mwafika, mtima wake iyeyo umakhala kuti wasika kuti aye ndaona amuna wanga. Akakuona nino amaona ngati waona amayi wake. Akakuona ni amaona ngati waona bambo wake kapena amayi wake. Pa zinthu ngati zimene Dr. Mafukeni amabwezeresa. Komanso azibambo oyendayenda, azibambo mmakomo mumwaonjeza. Mkazi wanu kumamutenga ngati chisiru, azimayi ndimakuyimirirani kwambiri. Ndikati kukuyimirirani mundimvesese chimene ine ndikutanthauza. Kukhazikitsa banja ndi iweyo mamuna. Banja lako kuti liyende bwino ndi iweyo mamuna. Asamabese kwa anthu ena. Zindikirani izi, banja lokuti liwongoke asabese musilikeni mkazi wanu. Mujese ni khuzumule kapena banja lanu linatha, bwezeresani mosavuta. Timabwezeresa tili ndi mankhwala pasulozera muchidima popo banja lanu kubwere. Pamaperekedwe anthu akutali pali njira izi zophweka. Ndili ndi mankhwala timatha kutumiza pa basi, timatenga mankhwala amene inuyo mwandiyimbira. Tikatenga mankhwala amene aja timakalowa mtawuni muja, timakakumana ndi maconductors ngati kamanditanisa mukufuna mankhwala akafike kumpoto kapena South Africa kapena iyayi muli kuzomba kapena mulanje Phalombe ndi madera onse ozungulira mpoto Nzimba uko amati kuimba ngweni Katope Gwengo Trading Center kumene koko ndikukudziwitsani mankhwala timatumiza pa basi. Timatenga namba laniyo kumpasa wa basi. Tikampasa wa basi akakafika kumeneko amatenga namba yanu ija ndikukuyimbirani. Akakuyimbirani mmakatenga mankhwala anu mosavuta. Ndalama mumatumiza pa Airtel Money.
komanso anthu akutali kwambiri okuti mabasi sakufika timakutumizirani mankhwala pa mphepo ndimanyamuka ndekha ndikanyamuka ndimakafikira pakona ndikangofikira pamene ndimatenga mankhwala anu aja ndikwasiya pakona ndi kalata yomwe ya mankhwala mwambonso wa mankhwala umakhauli pati pamenepo mukatero inuyo mumakhala kuti mwathandizika mosavuta kudzera kwa Dr. Martin Danison. Manamba anga ndi awa 093 12 48 16 kumapeto 093 12 48 16 kumapeto 0 8 awiri 40 20 53 4 kumapeto 0 8 awiri 40. Subscribe now. Ndikuthokoza milungu pakundipatsa mamuna watsogolo. Uli ndi chiliyonse chimene mkazi amafuna kwa mamuna. Umandionetsera chikondi chambiri komanso umandisamalira. Chikondi chambiri. Ndikayithokoza milungu. Ndipita kwa sing'anga ndikapereka chinangwa. Ndiwe diso langa. Ndiwe wachikondi wanga wachiwiri kuchokera pa mayi anga. Milungu inatipanga ife kuti tidzakhale limodzi mpaka kalekale. Ndidzaonetsetsa kupanga udindo wanga kwa iwe ndi sister wako olozitavuta bwanji. Zikomo achebe. Zikomo kwambiri zikomo. Ndikamakuona tsiku lililonse umandisangalatsa. Umandipangitsa kuti ndizimva bwino. Zikomo kwambiri. Lonjezo kwa iwe lizikhalabe lomwe lija. Sindidzasilira mkazi wina aliyense olozitavuta bwanji iwe wekha basi. Ndidzakusangalatsa moyo wako wonse. Ndikulonjeza. Zikomo kachikenaso. Ine ndikulonjeza kuti nthawi zonse ndidzakhala pafupi ndiwe. Nthawi zonse. Palibe munthu wa pa dziko lino amene adzayotsa chikondi changa kwa iwe. Agumba akupanga za chamba. Akupanga za chamba. Komanso zikuti nyasa. Chifukwa chakuti iyeyo ndi msilikali wa mudzi muno. Azizuza anthu a mudzi muno. Pa zinthu zimene wapanga wakupangira iweyo. Ataya chilichonse chimene amayembekezera kuti alandira kwa ine. Kwa zaka zonsezi zimene wakhalazi. Koma ukudziwa kuti magadi ake anabwera kuno kudzanditenga kuti ndipite ku nyumba kwake. Zosatheka. Agumba za chamba. Kutengera pa chilungamo chake. Nyamata amene uja amayenera kulandira chilango. Eya. Tadeka. Usanduze kuti ndideke. Iya itadeka kaye. Tonse timamudziwa Agumba bwinobwino. Ndi munthu woyipitsitsa kwambiri. Ulamuliro wake ngakhale amfumu amawopa. Ukudziwa tanthauzo lake. Zimene akupanga pa nthawi inoyo zikundinyasa kwambiri. Tonse timadziwa kuti palibe mfumu imene machera kuti mfumu popanda anthu am'mudzi mwake. Ngati akukana kumvera za anthu am'mudzi mwake, ife tili ndi mphamvu zochuluka ndipo tikhoza kumugwetsa. Kulankhula kwabwino. Tiyeni tidikire kuti milungu ipereke chiweruzo chenicheni. Tonse timadziwa kuti choyipa china chilichonse chimene chimachitika m'mudzi muno chimakhala ndi malipiro ake. Ndeno milungu ikuyenera kupanga zachangu. Tilibe nthawi. Ugonanya. Milungu ndi anzeru. Eyadi ndi anzeru. Tiye tidikire. Ndikufuna kukulangiza.
iweyo ndi munthu wamphamvu kwambiri mmene ulili, ndipo iyi ndi nkhondo yosafunika kuyisekerera iyayi. Tikuyenera kuchitapo kanthu. Sindikufuna kukuluza ine. Ndakumva, zikomo. Ndiwe nzanga wabwino, zikomo. Ugonna. Ndichani kodi? Oh yes, anatembenuka mwina ukukonda. Ndi ndani amandiyang'anayo? Agumba samandiyang'ana ine. Amayang'ana anthu awiri nosati ine. Ndinu akupita kuti? Ndilosere mwina apita kwa makasi. Mwanena kuti kwa matazi? Akupita kudera lawo matazi? Ndinu akupanga kuchani kumeneko? Ayi, kupita kumeneko sikuti akupita zinthu zopanda phindu, akupita zinthu za phindu kumeneko. Kuonjezerapo ali pa chibwezi ndi ego. Chibwezi ya mphamvu. Ukunena kuti ali pa chibwezi ndi ego? Eya. Muli monse nkhani ndi yakuti ine sindingalole kukhala pa chibwezi ndi munthu ngati amene, chifukwa sindimafuna munthu wamatama ine, komanso sindimafuna wodziwika ngati amene. Ndi munthu amene mtsikana wina aliyense amafuna kukhala naye, amagwira ntchito limodzi ndi mfumu, komanso anthu ena olemekezeka kwambiri amudzi munomo. Ndi olemekezeka, wina aliyense mudzi muno amamulemekeza. Chifukwa chani suli naye limodzi? Vulu la inu mmankhula zinthu zambiri, mumangoyamikira zinthu zoti simungakwanitse, kumafuna kumangowasocheretsa anzanu. Akuti sankanama kuti ulibe mbali ndi munthu wopanda mbaliwe. Zikomo kwambiri nzanga, zikomo kwambiri. Kuonjezerapo milungu ikudalitse pa zimene wayankhulazo. Milungu idalitsenso mawu ako. Koma ndikudziwa zimene ndikunena. Ndikudziwa chilichonse chili bwinobwino. Komanso ndimadziwa kuti fulu samathamanga masana dziwa likuswa mtengo. Kuonjezerapo nkhope yako ndi yosasangalala. Ndikukhulupirira chilichonse chili bwino. Ndi chidamaka. Sindikudziwa kuti vuto lake ndi chani. Ndimaganiza lero nayi limodzi. Ndinamwitana kuti ndidzadziwe kuti vuto ndi chani. Koma sanandiuze chilichonse. Ukufuna ndikukhulupirire? Ukufuna kundiuza kuti sunamulakwire chinthu china chilichonse mkazi amenoja? Sinamulakwire chilichonse. Sindinganena kuti ndinamulakwira kapena sinamulakwire, koma nkhani ndi yakuti sakunena chilichonse kuti ndinamulakwira kapena ndinapanga chani. Palibe chimene akunena. Ndikuti sakunena chilichonse. Ndeno kundiuza ine kuti sakunena china chilichonse. Chimene akunena ndi chakuti akufuna kukhala yekha. Nzanga sindikukhulupirira. Komabe ndipanga china chake ndimuyitanitsa abwera kuno kuti mwina ndimve kumbali yake kuti afotokoza kuti chani. Maka ndị Igbo sịrị ahụ ejuola otu onye ebi ukpe. Chonde panga zimenezo. Ndithandize chonde. Mwina akhoza kukuza kuti vuto ndi chani. Ndithandize kukamba naye kufotokozana naye kuona kuti vuto ndi chani. Osadandaula ndichitapo kanthu ava. Ndiyesetsa kukamba naye ndione kuti ndi chani. Osadandaula. Ukudziwa chani? Ndikanakonda kuti tikachezere nyumba mwanga pompano. Ndikakufotokozere zina zake zofunika kwambiri. Kwina kuti kudya choncho kumadya choncho waona. Okay, chabwino. Nthawi zonse mtsikana amene uja amakhala mchikondi ndi mnyamata wina wake. Dzina lake ndi Achibi, mwana wa Ogodiya. Choncho ali pa chibwezi chabwino kwambiri ndi ameneyi. Kuonjezerapo apo, chifukwa china chimene chikondi chawo chimayenda kwambiri ndi chakuti Achibi ndi mulimi. Amakolola mbewu zochuluka kwambiri. Ndipo ndi mulimi yekhayo olimbikira mu dera lino. Onye na-amụrụ ekalilie bụ Okoko. Zikomo pa nkhani imeneyo. Muyitaneni uto amene amagulitsa waini. Abweretse waini kuno tidzamwe ndi kusangalala kwambiri.
Akumbodoku. inu ndi silikali wamphamvu kwambiri. Kwina kulikonse madera onse 7 amudzi uno kuzungulira pena paliponse. Akumba. Akingabu mmelenali ugu. Nankalafi kingdom. Mmelenali ugu. Nkizizi. Nankalafi kingdom. Ndikufuna iweyo undifotokozere kuti ndi chani chimene chikuchitika pakati pa iwe ndi chibwenzi chako. Ndi chani choyipa chimene anapanga kwa iwe? Zafika pamenepa? Ndi chifukwa chani yeyo? Ndi chifukwa chani yeyo nkhani imene mpaka na waifikitsa kwa iwe? Akupangisabe kuti zinthu zizivutabe. Ndikuoneka ngati mlendo kwa iwe. Uzikumbukira kuti mavuto timauzana. Nzangayo amandidandaulira ine. Ndi chifukwa chake afuna ndibweretse mtendere pakati pa iwe ndi iyeyo. Ndikufuna upange china chake. Undifotokozere kuti kodi vuto ndi chani kuti mwina mwake tione kuti tikhoza kupanga bwanji pa zimenezi. Ayi, ndilibe naye vuto nalilonse ine. Ezuna anasiya mkazi wa m'mudzi muno chimene chifukwa cha iweyo. Ngati uli ndi vuto nalilonse ukhoza kupita kumufotokozera vuto lako. Zanga ndi kumudziwa bwino lomwe amene uja akhoza kukupepesa. Usataye nthawi koma kana kupepesa. Ekwuneku mere ọnụ ekwuo anụna mere ntị. Ndidi Ngati wapeza mamuna wina kuti ndi wabwino kusiyana ndi zanga uja kapena wachuma kusiyana ndi zanga uja, chonde upite kwa nzangayo. Upite kusiyana ndi kumangokhala osayankhula chilichonse kumamusiya pamalo ponena kuti sangathe kumvetsa kuti ndi chani, kusiyana ndi kuti azingobalalika umazifunsa mafunso. Uzikumbukira sikuti ndi wekha amene unalengedwa kwa iyeyo. were ụtụtụ tụọ ego ojii tupu chi ejie. Ndayankhula kumbali yanga ndipo ndayankhula momveka bwino. That's for you. Onye nwekwara ntị ya nọkwa. Bana olu m. Ezuma. Agumba. Agumba bwanji. Chikuvuta ndi chani kodi? Ndili ndi udindo ochuluka kwambiri makamaka pa moyo wanga. Ndangolandira nkhani yakuti anthu a m'mudzi mwa amako akufuna kulanda minda ya m'mudzi mwathu. Ndipo ndi udindo wanga kuletsa zimenezo zisachitike. Ukudandaula kwambiri ndi mavuto a m'mudzi muno. Ine ndili nawe pafupi pano. Ndi nthawi yakuti uganize zokhuzana ndi ukwati wathu. Usamaganiza za mavuto a m'mudzi muno. Choka. Sindili mudi okambirana ndiwe pano. Enchidika. Tangu ganiza ikena nabwera kuno. Amafotokoza kuti sukumuza kuti vuto lako ndi chani. Zokhuzana ndiwe ndi Izuna. Kuchokera pa chilichonse chimene makusa chija.
kuchokera pa chiliyonse ndimakuuza chija koma sunamuuzebe chiliyonse mnyamata amene uja. Chabwino ndinalonjeza kwa ikene kuti ndibwera ndzakamba nawe chimeneyi ndi chifukwa chake ndabwera pano. Ngati watopa naye ndipo kulephera kulankhula kuti unene kuti kodi vuto ndi chani, bwanji usangomuuza kuti chibwezi chatha. Chifukwa chani? Ndinakuuza kale kuti sindingachite kumuuza takapeze zochita pa moyo wake. Ndi munthu wankulu akuyenera kudziwa chabwino ndi choyipa. Kodi ndine amene mamuuza kuti iye ayipita ndikadyeni chakudya, pita ukasambe kapena vala juzi? Ayika amene utengera chitsazo anyamata nzake amene amalimbikira ntchito. Nzake ndi ikeme amene kumuona kuti amalimbikira ntchito ikeme. Kodi siyo wemwe obe amaka amene chibwezi chimene chitango yamba kumene nkanena kuti udzapanga chilichonse chotheka kuti udzakhale naye nyamata amene. Ndeno chikuchitika ndi chiyani pano? Ngati watopa naye umuuze kuti chatha, muuze. Ine sindimuuza chilichonse, sindimuuza ine. Ukana mumasula kuti apeze mkazi wina, apeze chibwezi china, usati mbwera zimene ukupangazo. Ndikupita ine. Greetings to you. Ndi uthenga kubwera kwa iwe kuchokera kwa munthu wamkulu wa mmodzi muno, kuchokera kwa chibausa cha mphamvu, kuchokera kwa munthu olemekezeka kwambiri mudzi wonse uno, silikali wamkulu wa mmodzi muno, Agumba. Chabwino, uthenga undi odani? Silikali wamkulu wa mmodzi munomo akufuna kumane nawe ku nyumba kwake pompano. Ikena ukudziwa kuti sizofunika kuti azingodikira, ndiyeno fulumire. Ndi chifukwa chani akufuna kumana ndiwe? Ndingadziwe bwanji ine? Ndikadziwa ndikakafika kumeneko. Upita kumeneko? Ndipita. Siya, ndiwe wekha amene ndinaye pa dziko lino. Agumba sikuti ndi milungu, sikutinso ndi mzimu yayi. Agumba ndi munthu ngati ifeyo. Kuonjezerapo sindinamulakwire pa chinthu china chilichonse. Ndiyeno ndipita. Sister, chonde musamale. Chiti amaka amene ndikumudziwa si munthu amene ndikumuona lero. Amangonena kuti iye zimene wapanga si zabwino, koma samafotokoza kuti vuto ndi chani kwenikweni. Ndikuganiza kuti chifukwa chimene anthu amakhalira mchikondi ndikugwirizana kumauzana chilichonse choyipa chimene chikuchitika. Komanso sindiuza nchifukwa chani sangundiuza chilichonse, komanso osandiuza kuti ndikulakwitsa. Akufuna ndizikhala odandaula basi. Ezunami akazi amakhala ndi zikhalidwe zosiyanasiyana ndipo amazionetsa pang'ono ndi pang'ono. Zina amapanga kuti adziwe kuti munthu amene afuna kukwatira naye kodi ndi wamphamvu kapena ndoti adzapitirira pa china chilichonse. Pamene akukana kundiuza, nzake uja wandiuza, koma ndiyeyo amene anamuuza nzakeyo zimene wakuuzazo. Sindikukhulupirira ngati akulakwitsa. Zikho zokhala zolakwika kwambiri ngati angapange zimenezo. Kutanthauza kuti china chake choopsa chikhoza kuchitika kwa ineti. Akutumiza nzake kuti adzandiuze m'malo monena kuti abwereka. Ezonami zimenezi ndi exactly zimene ine ndikunena. Akazi ambiri amodzi muno samabwera kwa iwe mamuna kuti akufotokozere kwenikweni chilungamo. Samatha kufotokoza chimene akufuna olo kunena mwina maganizo awo. Koma ngakhale pamene ine ndikufuna kudziwa kodi Jida amaka amene ndikumudziwa si munthu amene ndikumuona pano, si Jida amaka amene ndikumudziwa ine. Ngokwa nife anyafro bamme
Sono che tu quando non vi si dice. Akudo ali kuti wapita ukamona nzake. nzake wake ndani? Sana ndiuze kuti nzake wake ndi ndani. Koma ndiye amene andiuza kuti ndibwere nthawi ino nzakumane naye. Mwina wayiwala. Koma chifukwa chimene akakumana ndi nzake ndi chofunikira kwambiri, mwina umudikire kaye. Ndimudikire? Eya. Sindikukhulupirira kuti ndingapanga zimenezo. Akudo, makolo ako ni ndani? Malemu mazo keke ndi okenjebo. Ewo. Chabwino ndiyeno umakhala wekha? Ayi. Ndili ndi sister wanga amene makhala naye. Ndikuona. Akudo. Ndine mamuna amene mankhula zochepa, ndiyeno ndikupita pa point. Pa nkhani imene ndimakufunira. Ndiwe mkazi wokongola kwambiri. Ndikufuna iwe ukhale wanga mpaka lekale. Agumba. Chilungamo ndi chakuti mkazi wina aliyense wa mudzi muno amafuna atakhala mkazi wako. Palibe amene angakukane. Pepa pakukukhumudwitsa koma. Ndili ndi chibwezi chabwino kwambiri ine. Ndimamukonda kwambiri. Kwambiri. Palibe chilichonse cha mudziko lino chimene chingapangitsa ndimusiya ndipita kwa mwamuna wina. Uli serious koma? Eya ndi choncho. Pepa. Ndikupempha ndizipita sopano. Akudo. Iwe ndi mbalame imene ili m'manja mwanga. Ndipo mbalame iliyonse imene ndayigwira m'manja mwanga imeneyo singathawe. Ukuchokera kuti? Napita ukamona nzanga amene sali bwinobwino. Ndinamva uthenga wa dzidzidzi ndiye nathamangira ku nyumba kwake. Nzako wake ndani? Ukuka. Ukuka. Ali bwanji pano? Akupeza bwino. Akupeza bwino. Zabwino kumva choncho. Tiye tibwerere ku nyumba kwathu. Ayi sindingabwerere ku nyumba kwanu. Ndinagwirizana ndi mazi iche ugogo. Akundidikira panopa. Okay, ndikupeza mawa. Okay. Tiona na mawa. Take care of yourself, right? I'll see you tomorrow. Okay. See you tomorrow. Ezuna. Ndabwera kuti tseka mbene zina zake ndiwe. Eya. Taona. Nthawi zina zake. Pali amuna ena amene amakhala ndi zochita zabwino. Amene samakhala ndi nthawi yakazi ngati ifeyo. Taona. Chimeze. Sizimene ukuganiza. Ukuona kungoti masiku awawa ndinali busy ndi zinthu zina zake zimene zimandipangisa kuti sakumane. Ngati unali busy, ukuyenera kukhala muleme, mulenje, kapena pali china yake chimene umapanga. Eti. Ayi, ndilibe chilichonse chimene ndimapanga ine.
taona bambo anga ndiolemera ndipo ndimasangalala ndi mmene ndilili. Bambo anga amapanga chilichonse ndi ndalama zawo kuti anthu azilima ndiye ndizipangaponso chanini. Sindigwira ntchito ndine munthu wochita bwino. Ezuna ndiwe wamkulu panopa ndiyeno saizi yakoye umaganizo ndi mpaka na bambo ako azikupangira china chilichonse. Usakhale chipinjo kwa bambo ako. Miso zakwera ndi zanga uja amaka nthawi ina yake. Ukuganiza kuti bambo ako adzakusamalire iweyo mpaka na ndi ana amene udzabereke. Ndakumva. Kodi chimenechi ndi chifukwa chake chimene amaka akundipewa? Tandifotokozera ndi chani? Sindikudziwa. Koma langizo langa ndi lakuti upeze china chake chochita. Wava. Upeze china chake. Chonde. Chineze. Zikomo kwambiri. Kungoti sindimadziwaso zimenezi. Zikomo kwambiri. Ndipanga monga mmene wanenera. Ndakuva. Milungu ikhale nawe. Ndikuona ngati ndizipita pano. Chabwino. Tionana. Tanthauzo la zonsezi ndi chani kodi? Agumba, asilikali wamkulu wa mmodzi munomo, amene amalamulira asilikali a mmodzi muno, wafuna kuti abwere ku nyumba kwawo kuno ndi mphatso zimenezi. Ngati mungalandire zimenezi, madalitso achokeranso kwa Agumba. Munthu woyankhulira iwe. Ine sindikufuna zonsezi izi. Tamvera akudo. Mphatso izi zochokera pansi pa mtima wanga. Ndiyeno zilandire. Ndakhala ndikukuza kuti ukhale kutali ndine. Koma sumamva chifukwa chani? Ndine wamkulu ndimadziwa chimene mafuna kwa mkazi. Monga ndanena kale. Chonde landira mphatso zimenezi. Sindikuzifuna zimenezi. Ndanena kale pachiyambi. Tenga zimenezi uchoke. Achebe. Achebe? Achebe? Tenga ni zimenezi muchoke. Achebe. Achebe? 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 Dzina la Achebe limatanthauza chani? Onye ala onye uche ya zuru ezu ọgbagharịa mgbe ya ka nnụnụ. Tandifera kaya Achebe. Achebe ukanangondifera kaya. Usadzatchulenso dzina langa kachikena. Sindikufunanso ndidzakuone kachikena. Ukanangondifera simene kuganizira. Obim.
chonde ndiyankhule sizimene ukuganiza be ukunditenga ngati ndani opusa kapena chani usandiuze kuti sukudziwa china chilichonse zokhuzana ndi mphatso zimene anakubweretsera zija pali china chake pakati pa anthu awiri inu chimene chinapangitsa kuti abweretse mphatso zimene zija oh nkhope yako inali ya manyazi dzulo lija oh ndimakhala ndikufufuza kuti unapita kuti panopaso pano ndadziwa koma chani kodi koma chani ndinakupeza mutagwirana manja sindimadziwa kuti ndiwe chihule chotheratu ngati we Achebe! Nkiru munda uja ndi wandani umene uli pagona chapa 4 wezi pompapa selimu ndi munda wa Isuna anapatsidwa kuchokera kwa bambo ake bwanji wafusa ndinamuona Isuna kulima munda umene uja leloli ukunena zona sindikuganiza kuti ukudziwa chimene ukulankhula ndipite kumeneko ndikazionere ndekha ndikunena zoona zimene ndikunenazo ndi zoona ndamuona ine ndi maso anga awiri ndikunena zoona Nkiru ukunena zoona ndikunena zoona ndikuti sukundikhulupirira ine amayi akudo ndi bili mankwe amene ndikumudziwayi amene mukumudziwayi wapanga chani ndamugwira lero lino tithokoze milungu kuti nandipatsa nzeru ndipite kunyumba kwawo ndipo zimene ndaona ineyo ndaona iye ali ndi agumba atamubweretsera zinthu sindikukhulupirira zimene ukunena chifukwa akudo amene ndikumudziwa ine sangapange zimene wanenazi muzimukhulupirira mwana wanga akudo sangapange chilichonse chimene wafotokoza panochi Mbao. Hai. Akudo ndi chani chimene chikusokoneza mtima wako ndi chani chimene sungakwanitse kwauza anzako ndi chani chonde tiuze bwanji osatiuza ife mukamauzana mavuto mmapatsanaso mapulani ukudziwa kuti mutu umodzi suseza denga chonde tiuze nere tiye tizipita safuna kutiuza amene iya azinzanga sikuti sindikufuna kuyankhula ndinu koma sukunena chilichonse sukulankhula chilichonse chachikulu kuposa machera chagwidwa ndi machera chani ukutanthauza chani agumba wapanga zinthu zondibalalitsa kwambiri tangoganizana kufuna kuti iti ndikhale mkazi wake iti chani agumba kundifunsira ine kuti ndikhale mkazi wake chinthu choyipitsa ndi chakuti panopa tsopano wabweretsa mavuto pakati pa ine ndi Achebe leloli anandibweretsera zinthu zakudya ku nyumba kuti ine ndimulole ndipo wayesetsa kupanga chilichonse kundiwumiriza koma sikuchitika choncho Achebe anapeza kuti watulukira pamapeto pake sakundikhulupirira Achebe ine sakukhulupirira chilichonse chimene ndimalankhula ndayesetsa kukamba naye ndayesetsa kuti mwina mwake andimvereko sakufunanso kundimvera sindikudziwa ndikhoza kupanga bwanji ine uli serious anabweretsa zakudya zachani ndikutanthauza kuti zinakhala bwanji kuti akubweretsere zakudya sikulina ananditalira ku nyumba kwake sindimadziwa chifukwa chimene amandifunira ndiye ndinapitadi ku nyumba kwake menemo ndimene zinthu zonsezi zinayambira akudo nalakwitsa ukanapanda kupita ku nyumba kwake ndikanadziwa bwanji chifukwa chimene ine amanditanira ndikanadziwa bwanji ine ilili si vuto la wina aliyense
vuto limene lilipo ndi lakuti akanadziwa sakanapita kumeneko, koma mwina umafuna kudziwa kuti akufunira chani. Koma Akudo, unalakwitsa iwe kwambiri. Aka ukanamusa kaya chibe poyamba, usanapite kumeneko ukanamusa kaya chibe. Chabwino, bwanji usakafotokozera mayi kaya chibe? Ukuganiza kuti zikhoza kuthandiza? Mweseka njira imene choyamba. Ndikuona ngati ndi maganizo abwino amenewo. Ukhoza kuyesera kukafotokozera mayi ake. Chimenechi chinali chiyambi chabe. Tiyeni tidikire mapati ena amene akubwera wiki yamawa. Mukafuna kudziwa zambiri kapena muli ndi malonda ena aliwonse amene mukufuna kuti ndikulengezereni, imbani foni pa nambala iyi 08 40 51 796. Mukayimba nambala imeneyo mudzayankhula ndi ine Igwe, koma za business zimene tikuyikira nambala yeti osati tizisewera yayi.